guys. Okay guys, selamat pagi. Uh, sehari tu aku ka ke Sibu. So MAB Sibu. Report lah. Macam biasa pengawa Tripod Dua dalam satu lah Dia gawa Dia berjalai gak Okey Sibu suah aku pergi Pergi gym Sigi suah Yalah Aku pun jadi orang Sibu Okey Stay tune lah guys Baru buat dari rumah Sehari tu nadai video flyover Din lagi lah Bisi flyover Sibu din Okay Pan Borneo Bintulu Sibu Sibu 194 km Okay Petros guys. Nasi logo. Sukan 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 sekolah. Udah buka. Eh, merubah. Tu School Ulu Belangian. SMK Ulu Belangian. Guys, cari nang tahu dito. Tu lah faham. Oh, may musin ke Selangau mungkin. Oh. Smoking area. Okay. Teruskan. Selangau Town. Destinasi kita lapangan terbang Sibu 65 km. Ha, nya aku tudin mau hidup tika Selangau gitu nya musin baru. Tau pulai ke belakang mungkin. Selangor. Eh Selangau. Okay. 65 km. Bikuang. Flyover Sibu. Komputer. Okay guys. Tengok dah tembu. Mulai Bintulu. Hai. Ni pula orang. Sembilun guys. Sembilun beli minyak. Yang baru pulai. Perut pun rapal tu. Orang makan utai. Eh. Okay guys. Mihun. Mihun sekuat. Diatu pukul 3.22. Bedau makai ari pagi tadi. Bukai enda temakai kediri eh. Laban ti orang gawa ba bahagian communication tu nya mesti keni neh uhh ngurang ke tempoh down time nya tadi uhh nya penting amai down time enda tau lama unplanned deh kinya deh so ka penda temu ke meh pengawa temu pengawa uhh baru pakai ti enda kena entam orang deh tuai tu lembau enda kena entam orang okay pulai meh tu pulai Bintulu baru.